Bisi kwdwkma romwino hamya kalaijak takhuk Kartik Debbarmani sajla Uttom Debbarma. Omono khanagwi nai Ramkrishnopur ADC village amchaio thangwi Bubagrani twi duljak bai eba Bubagrani sengkrakrok thangwi bini nukhungo chubachu khaikha. Tamo sakha Tiprasa News Channel ni bisingtwi nainai di norok. Bo sakha Bubagrani sengkrakrok amo hai kheno kwbangma kami amchaio Tiprasarok eba hamya kalaijak nungkha hinkhe jesuk pharitwi chubanai hwnwi sakha Bubagrani twi duljak bai Tipra Mothani adongrok. Tini prai Durga Puja ni simi haya khlaimani bini bohokni rugi. Chwng tini Ramkrishnopur ni wngwi oro chubana phailaimani. Tini Uttom Debbarma, bo khoroksa member Ramkrishnopur ni. Hwnkhe bono sal koyek mas bo kwlai tongkha. Hwnkhe bini bohokni rugi. Hwnkhe chwng Ramkrishnopur ni je mansak bono chubana hinwi tini phalaimani bini treatment ni bagwi. O jaga tini tongo tini Krishnopur ni observer Chitramoni Jamatia tei tini district ni working president Ashok Debbarma tei tongo district ni member chini wngkha Suren Debbarma, tei bo tongo chini Obi Debbarma, vice chairman, tei bo tongo chini YTF ni president Ashok, tei wngkha, sorry, Swapan Debbarma, tei tabuk chini tongo oro chini o Ramkrishnopur ni chini Tipra Mothani adong adong riksok, hwnkhe chwng bini pura puri chikitsa khainani rang rimaya phano, ebo je mansak chini torof theke, chini Ramkrishnopur ni torof theke chwng rikha, abo Bubagrani dagimung, tamni hwnkhe chaya chukya wng tongnai rokno chini takhuk tei bukhuk songno sakno hamjak twino buino hamjakdi, borokno bo hamjakdi hinwi chwng sama bai chini Bubagrani bo message bai chwng tini chini Tiprasa rokno jekhane kisa sak haya wng tongo, chukya, bwtwi rokno chwng chubalaio chini Tipra Mothani wngwi chini oro YTF, TWF tei chini parents party chwng omo hai kheno je jaga chukya omo hai khe chini takhuk adong chwng kwlai tongkha hwnkhe haya wngwi chwng thangwi chubai laio. Hwnkhe bono chini Bubagrani message, sakno tei dophano hamjakmani chini mari, bo mari baino chwng tabuk jaga jaga omo hai khe chini borok haya kwlai tongnai rokno chwng chubaui hambai. Sir ni sinimung? Ani hwnkhe ang Ranjit Debbarma, Teliamura political district ni president. Hambai sir.